4. Pikin wey sense feeling body. Tegolo, Tega, Officer Sean. Sure, sir. Sure, sir. Little police reporting. Sure, sir. Shoot at sight reporting. You people are my apprentice in this police work, and today we have target. You people are need to bring me in. Any big, big motor you see, you stop and search. They have their paper, you collect something. I go sit down under that tree so that if una no fit handle am, tell them say, "Let us call our oga o." Daddy, no worry. We're used to this. It's what we do. We do this for the ladies. We do what we do, what we do, what we do, what we do. For shizzle my bizzle. Oh, uh-huh. Tega, two fingers in the air. Let's go. Uh-huh. That's what's up. Daddy, no worry. Money. Hey! Park, park there. Who are you? Come down. Is this supposed to be a checkpoint? What are you boys doing here? Oh, you see men of the law, you dey call us boys. Oga, come down. Offense number one. This man no just get respect for the Nigeria police uniform. He dey look down on us. Hey, Oga, no beg us o, because the way you take start with confidence, man, keep it up o. Keep it up, because when we get to the cell, no beg us. Where you and your daughter dey go this night? What? This is not my daughter. This is my girlfriend. Hey! Oga, this small pikin. Child abuse. Oga, you no get shame. As you say my girlfriend, how you feel now? Oh, please stop that. You're embarrassing me. That's my baby boo. Madam, make we see your ID card. How many years you be? Please, I'm 27. What's that? How many years be your baby boo? 67. Hey! Somebody wey use 40 years senior you, dey call her your baby boo. Madam, you no get respect. You no get respect. Oh. Chai. This man senior Nigeria independence. And you have the guts to call him baby boo. Madam, you're under arrest for disrespecting Nigeria. And madam, your arrest dey separate o. E separate for this oga arrest. Jesus is Lord. Are you people normal? What division do you belong to? Ah, so Oga, we wan arrest you now. You wan divide us. You say which division we dey? No na. Oga, this your English go still come down later. What? Say, Oga, no let us call our Oga for you, because if we call our Oga for you, it's gonna be worse. Just find us something. Find us something. Oga, as my fellow corper dey tell you so, just do am like that. Find us something make we dey go. You and this girl. Oh, okay. You want something? I want to see your Oga. Okay, okay. Tega, go call our Oga. Okay, sir. Tega, why dey delay una? Wetin be the problem? You don find una something? No, we dey tell am say it's under arrest. He say make we go call our Oga come, make we go call you come. Make we dey go now. Eh? Na our CP be that. Na our CP be that. I don run o. I don run o. I don run o. Tegwalo, your papa no get mind. Your papa say this man na be CP. Na him run. Eh, my papa run. Say CP. Tegwalo, you know the meaning of CP? Children prefect. Oh, na him be class captain for children. Hey, Oga, they say na you be CP. Children prefect, abi? Okay, no worry. Our papa don run. When he come back, he go, he run go house, go bring gun. We go teach you a lesson today. That your CP go turn to SP. Na dey craze. Hold on, make we pick up. Tegwalo, hey, that man na CP, Commissioner of Police. Make una run. Eh? Oga, you never, you today you go suffer. Oh, no problem. Don't worry. I've made the call. Don't worry, you boys should just wait. Please, no need. You want to arrest me? No problem. I want to be arrested so that we can sort this out at the station. Hey, Oga, no problem. We are waiting. Who are you waiting for? Who do you call? Don't worry. Don't worry. They are coming to get us, the station. Tega, my papa just call me now, say that CP no be children prefect o, say na commissioner of police. Say na him oga, oga, oga. All this thing wey I dey do now na packaging. I don nearly piss for body. Tega, once I do run go left, I go run go right. Hey, Oga, the people that you are calling, they cannot help you in this federal government. If you like, call president. Oga, nothing is going to happen, but I'm coming. Make I just piss? Oh, you are running, eh? You would have waited for me. Nonsense. Wait, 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 wait. E sweet you abi no sweet you? E sweet you. As you don watch this video wey you laugh me, I don do my part o. Oya you. subscribe button, make you be part of our family, and press the notification bell so that anytime wey we release any content on top of YouTube, you are gonna be the first to watch it. And tell your friends about House of Ajebo page. My name na Tegwolo. I love you. Mwah. See you in the next episode. You get it? If you don't get it, forget about it.